Ini kakak. Punna Asnawi antama anne baji'mi. Iya.